nemoj danas onih svojih seljačkih probijanja. I ne svađaj se sa sudijom. Ako bude kome trebalo jebat mater, ja ću tribina. I igraj i plaster na usta. Pa opet ti preko ovih njiva. Tebi ko da je miris đubreta GPS, ej. Aj ne zajebavaj, u Bosni se uvijek išlo prečice. Šta si nervozan ti, samo je prijateljska. Ja prijateljska, s kim? S Olimpijom. Nemoj se praviti budala, znaš i ti ko te danas dolazi gledat. Nemoj oni američki finti danas i Jordana s televizije. Mislim, publika to voli, ali utakmica je važna i zajebancije nema. Na kraju krajeva, kako kaže ona pjesma od Crvene jabuke. Ko igra za raj, zanemaruje taktiku, završće karijeru, niže razlom vratnik. Jest. Jel' tako? Jest, samo nije to crveno. Šta nije? Ma haj, ništa, u redu je, daj. Sina. Šta? Ajde, odigraj jednu za oca.